noda ulutaga ni vunau na mataka nikua, na kena veiwaseitaki na kila ka kei na vuku vakatama. Na ikau saka ni vunau. Ena loma ni macawa oqo, eda vulica tiko mai kina e dua na lesoni levu. Meda vakarautaki keda, se meda vakayaragitaki keda, se meda vakaiyautaki keda na tama ena kila ka kei na vuku, kei na daucakacaka. Ni bera ni rawa ni da wasea yani ki vei ira na luveda, noda vuvale, kei na vanua cava ga eda veiqaravi kina. Baleta eda na doudou ga meda wasea na ka ni tiko vei keda na kena kila. E a tukuna dua na turaga o Leo Buscaglia. A tukuna o koya, a cavuta o koya, "You can only give away what you have." Okay? If you have love, you can share it. Vei keda na lewe ni vavakoso, eda na rawa ga ni da na solia na ka kevaka sa tiko vei keda na kena kila. Okay. Sa levu na gauna na noda dau vaoti gauna. Va mai vei keda na cauravou, yaco sara vei keda na qase. Ka sa rairai yaga meda na taroga lesu na cava na taledi a vota vei keda na Turaga. Meda qai cakacakataki keda yani kina. E vica na taledi e koto ena imatai ni Korinica, wase 12, mai na tikina e 8 ki na 12. Meda qarauna de na qai yaco vei keda na ka ka yaco vei koya ka buluta na nona taledi. A qai tukuni vua, dou bauti koya ki tuba, me dau tagi kina ka vakase quruqurubati. E vuqa na gauna eda dau moce, ka vakavuna meda dau lai yadra bera mai kina. Ka da mani sega ni da qarava rawa na noda itavi. Baleta wale ga ni da sega ni dau vakaiyautaki keda, se da vakayaragitaki keda ena veisiga. Au vamuria toka e dua na talanoa ni dua na matai dau tara vale, e welder, ka tara e dua na bai ni dua na itikotiko ni lotu. Ni e vica na ka qai da vulica mai kina, oya na imatai, e sega vakadua ni dau calata na gauna ni nona tekivu, punctuality. Karua, e dau kauta kece tu ga mai na nona iyaya ni cakacaka, e sega ni dau kerea ni cakacaka. Katolu, e dau vakayagataka na veimusumusu kece ni kaukamea eda nanuma ni sa lusi, sega ni vakasabusabu. Kava, e dau vakavulici ira era dau gole yani me ra dau lai veivuke vua. A kena ikalima, ena qai dau cegu ga ena gauna ni nona kana, se masumasu, se sa nona gauna me sa suka yani ki vale. Ena vica na ka eda sa raica mai oqo, mai na lima na ka oqo eda raica kina na dina. E vuqa na gauna sa levu na tamata lotu, au dau tukuna vakalevu. Sa levu na tamata lotu, levu na tamata vinaka. Io, e lailai na dina. Levu tiko na, e lailai tiko na dina. Au dau vosota kei dua na wekaqu mai na Lomai. E talei tiko vei au ni vei kemudou e sa tiko rawa. Dina ni lailai, e sa tiko rawa. A qai vo meda na qai laveta cake ga vakamalua. E levu na ibolebole e curuma tiko na noda Viti ena siga nikua. Na vakayaco tovo kaukauwa, na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki, na kucu kei na laba. Oqo e vica na ka e yaco tiko, e ivakaraitaki wale ga ni lala tiko na bula ni tamata. Sa mai galili tiko na nodra vakasama. E dua na ivosavosa e dau tukuni vaka oqo ne, "An idle mind is the devil's workshop." Kena ibalebale, ke da wele tiko na noda vakasama, se moce tiko na noda vakasama, se galili tiko na noda vakasama, oqori e buturara sara ni nona veiqaravi na tevoro. E so vei keda eda matai, so e dauteitei, so era dausivisivi. Ia kevaka da vakaleleca na veikila oqo vei ira na luveda, ena sega ni yaco vei ira vakadua dua na gauna me na galili tiko kina na nodra vakasama. Era na sega tale ga ni tu wale tu ena dua na gauna. Ena noda lesoni ena tikina e 1 kei na 2, e rau veisemati rawa vata kei na Josua wase 24, tikina e 13, e kaya vaqo: Ia ka'u sa solia vei kemuni e dua na vanua keimami a sega ni oca kina, kei na veikoro kemuni a sega ni tara, ka kemuni sa tiko ga kina. Kemuni sa kana mai na veivaivaini kei na veiolive kemuni a sega ni tea. Oqo ena nodra ivakarau biubiu me ra takosova yani na Joritani o ira na Isireli. Ka votu kina na vosa oqo. Ena kena ikuri, ka sa qai toka na tikina e 2: Ko ni na kauta na iseu ni vuata kece ga ni vanua, ko na kauta mai na nomuni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka tugana ki na sova, ka lako ki na yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikori kina na yacana. Na ilesilesi ni Kalou ena Vakarua wase 6 tikina e 5 e tukuna tiko: Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Oqo e tiki tu ni nodra bula na Isireli ena veiveigauna kece sara. Ena vosa vaki, era na yadra ena mataka se ni ra vavarau moce, era na cavuqaqataka tiko na tikina oqo. Ena vosa vakaIperiu e dau vakatokai tiko ni Shema prayer, ka me ra vulica, me ra yacova ni ra vulica o ira na luvedra kei ira tale na luvei luvedra, ka me ra bula kina. Oqo tale ga e dua na itukutuku ni veisolisoli mai vei ira na qase ki vei ira na gone. Vinaka vakalevu. Emeni. Matai ni noda vakasama, me da dau nanumi ira na tamada kei na nodra isolisoli ki vei keda. Qo dua na vakasama bibi, vakabibi vei keimami na tama ena siga vinaka nikua. Me da dau nanumi ira na tamada ena isolisoli ki vei keda. So vei keda, so na tama era sega ni dau solia so na isolisoli vinaka vei keda. Ia sa tu na inuinui ni vei keimami na tama, keimami sa tiko ena siga edaidai, keimami na tovolea me keimami na solia na isolisoli vinaka, me keimami ivakaraitaki vinaka kei vei ira na luvei keimami, na neimami vuvale kei na vanua keimami veiqaravi kina. Era kacivi na Isireli me ra dau nanumi ira na tamadra se nodra itekitekivu. Vakauasivi na bula nei Jekope, keda sarava na bula nei Jekope. O koya ka vakatokai ko Isireli, na nona ilakolako e vesuataka se bulia cake e dua na irairai ni kawatamata oqo na Isireli. Na nodra dau rai lesu vakaoqo e sega wale ga ni vaka me dua tu ga na italanoa. Ia era vakaroti kina me ra dau vakatavulitaka. Oqo me ra dau rokova tiko na nodra vuku, na yaloqaqa kei na dei ni nodra vakabauta na nodra Kalou. Tikina bibi, me vaka na Vakarua na kena wase 6 na tikina e 5. Era vakaroti kina na Isireli me ra lomana na nodra Kalou ena lomadra kei na yalodra kei na nodra kaukauwa kece ga. Me tiko ga ena lomadra, me ra gumatua ni vakavulica vei ira na luvedra na ka vinaka kece ga. Me ra dau vosataka tiko ena nodra vale ni kemuni sa lako voli tale ga ena sala, ka kemuni sa koto sobu, ni kemuni sa duri cake tale ga. Me ra vauca me ivakatakilakila ena ligadra, me vaka na iukuuku ena maliwa ni matanitu. Me ra vola tale ga ena duru ni sogo ni nodra vale kei na isogo ni nomuni matamata ni koro. E tu tale ga na italanoa me baleti ira era kaulotu mai ki Viti, me vakataki Talatala Thomas Baker. E mai mate ena vuku ni tukutuku vinaka me veisau na noda bula, me da raici Jisu me liutaki keda ena veigauna taucoko ga. O cei soti na tama ko dau vakananumi ira sa solia e dua na ivakavuvuli vinaka vei iko? Vakavuvale, vakalotu, vakavanua se vakamatanitu. Na kila cava era sa solia sobu mai vei iko? Ko ni sa bau vakananuma li mo ni na wasea yani na kila kei na vuku e tu vei kemuni, vei ira na luvemuni, na wekamuni, kei na nomuni itokani? Me na dau nanumi ira na tamada na isolisoli vinaka ki vei keda, me ra ivakaraitaki vinaka, me ra turaga dina ka dau cakacaka, turaga tutaka na bula vinaka kei na bula vakaivakarau. Emeni. Noqu itavi dokai saka na siga nikua meu qarava na ikarua ni noda vunau. Lesoni ka vakarautaki me ikarua ni vunau ena siga nikua. Kau saka tiko mai na Dauvunau wase 26, tikina saka e 10. Au via, se bera saka niu tomana noqu vunau, via talanoa vakalekaleka wale ga. Na veiyabaki saka sa oti, dau tukuni saka mai vei au meu mai vakaitavi ena vunau. Ena valenilotu mai na koro, ena valenilotu au dau tiko donuya ena gauna ni Siga Tabu ni Tama, Siga Tabu ni Sevu. Au dau kaya tiko vei ira, segai. O yau e rauti au ga na valenilotu ni Bose ko Viti. Dau tukuni vei au, mai lagasere. Au dau tukuna tiko, segai. O yau e rauti au ga na valenilotu ni Bose ko Viti. Ia na macawa sa oti sa soli mai vei au na ilesilesi. Au sa vakanananu tiko, rairai sa dina beka na noqu ulubale tiko vei ira na noqu itokani ra dau tukuna mai vei au na mai vunau. Io, vakavinavinaka saka vakalevu ni soli saka tiko vei keitou na gauna me keitou mai vakaitavitaki keitou kina ena Siga Tabu saka nikua, Siga Tabu ni Sevu, Siga Tabu saka tale ga ni Tama ena Siga Tabu saka nikua. Vakavinavinaka tale ga vakalevu ni ra oso tiko na gone, o ira na gonevuli era mai lotu saka tiko na valenilotu ena Centenary, na valenilotu saka ni Bose ko Viti. Au kila ni vakaruataka saka tale na ivunau, na lesoni, tikina e 10. Ia oqo kemuni Jiova, au sa kauta mai na isevu ni vuata ni vanua ko ni a solia mai. Vica saka toka na ibalebale ni lesoni qo, kau na gadreva saka tiko meu wasea vei keda. Na imatai, meda vakavinavinaka vua na Kalou. Na tikina oqo e vakavulica ni veika kece eda rawata e lako ga mai vua na Kalou. Na tamata ni Isireli era kauta mai na vuata taumada ni nodra itei me ivakavinavinaka vua na Kalou. Keda raica saka tiko na kena vakanananu, beka vakatuvatuva, eda tekivu na kena kau mai na isevu ena teitei. Eda raica vata na draki ni bula, eda raica vata na gauna meda tekivu tea kina na noda itei, eda na vakanamata tiko kina meda mai cavuta ka na kauta mai ena gauna e sa matua kina. A vaka saka tiko ya na noda ituvatuva tale ga ni bula. Ka dodonu meda dau vakavinavinaka vua na Kalou ena veika kece e solia saka tiko vei keda. Sa rawa tale ga ni da kaya ni sa dodonu me cakacaka ni veisiga na noda sevu tiko se vakavinavinaka vua na Kalou. Meda kakua ni beka ni waraka na bulai sevu se na yabaki vakasevu e dau yaco tiko ena veiyabaki. Sa dodonu meda qarava tiko na cakacaka ni sevu ena noda veisiga kece, ni da qo e cakacaka ni vakavinavinaka vua na Kalou. Se na gaunisala cava ga eda vakaitavitaki keda tiko kina, meda qarava tiko ga ena yalodina ka me lagiti ka vakarokorokotaki tiko na Tamada mai lagi. Se itagede ni bula cava eda tiko kina ena gauna nikua, sa rui ka bibi meda dau vakananuma na lesoni qo ka raica lesu na noda itekitekivu, vakabibi na draki ni bula sa sotavi Viti tiko ena gauna nikua. Ena vuku saka ga ni tabana ni vuli, me vaka niu kena dauniveiqaravi, au na bulai keda tiko na itubutubu, keda na dauniveisusu, keda na dauniveiqaravi. Kemuni na gonevuli, na lotu, na vanua, ena kena liutaki tiko ga na noda bula, liutaki tiko ga na noda Kalou ko Jiova me imadamada ni noda bula ena veisiga. E karua saka ni vakasama ena tikina oqo e vakananumi keda tiko kina meda solia tiko na ka taumada vua na Kalou. Kemuni saka na veiwekani, era sega ni solia na Isireli na ka e vo. Ia era dau solia na ka vinaka duadua vua na Kalou me nodra isevu. Na lesoni e kau mai na itaki oqo sa i koya na kena vakaraitaki noda vakaliuca na noda Kalou ena noda bula kei na veika eda rawata duadua ga ko Jiova. Meu tinia saka na noqu ivunau ena siga levu ni siga nikua. E yalataki saka tiko ga vei keitou e 5 na miniti. Au kerea me na vakauqeti keda ena ivakarau ni nodra bula na Isireli. Meda vakavinavinaka tiko vei ira era sevu tiko ena noda valenilotu levu oqo e Centenary. Oqo sa veibolei, se bolei keda kece sara meda qarava vakavinaka ena noda veigauna mai muri. Na noda yalo ni vakavinavinaka kei na yalo e raramusumusu vei Jiova, ena dau marautaka o koya kei na sorovaki mai vei keda na veivakalougatataki. Emeni. Ikatolu, ka itinitini tale ga ni vakasama ni noda rogo ivunau ena siga levu edaidai. Kena ulutaga e vakoto oqo, e tubu na veiqaravi ni veiwaseitaki na kila ka kei na vuku. Ena tubu na veiqaravi ni da veiwaseitaka na kila ka kei na vuku. Ena tikina e 11, ia ko ni na rekitaka na ka vinaka kece ga sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka vei ira tale ga na nomuni lewe ni vale, ko i kemuni kei na Livai, kei na vulagi sa tiko kei kemuni. Na vuku kei na kila ka eda sa rawata e sega ni noda. Qori na isolisoli ni Yalo Tabu ki vei keda yadudua. Me matata oya, na vuku kei na kila ka ni veiqaravi o veiqaravi kina, e sega ni nomu qori. Oqori na isolisoli ni Yalo Tabu. Eda na raica ena Lako Yani na kena wase e 35, na tikina e 30 ki na 35. Koto kina e dua na italanoa totoka talei o ira na Isireli, o ira na dau ga ni susu manumanu. Sa qai solia e dua na isolisoli vou na Kalou na Yalo Tabu vei rau na lewe rua na lewe Isireli, ko Pisalieli kei Aioliapi, e rua na Isireli qo, solia vei rau na vuku kei na yalomatua kei na dau kila na cakacaka vakamatai. Sa tekivu me ra gole mai ena cakacaka ni vakayagataki qele ki na cakacaka vakamatai. Tukuna na iVola Tabu, na vuku oqo kei na kila ka e solia na Kalou sa rawa kina vei rau me rau cakacakataka vakamatai na koula, na siliva, na varasa, na kena vonoti na vatu, kei na cakacaka ni kena ceuti na kau. Oqo e dua na kila ka vou a solia na Yalo Tabu vei rau e rua na lewe ni vanua. Ia da vakavinavinaka mai na kila ka oya kei na vuku a solia na Yalo Tabu ya, sa vakadewataki mai, da sa raica na veiveisau sa yaco na noda vuravura ena gauna vou oqo. Na vuku, solisoli ni Kalou ki vei keda. Na vakacabori ni sevu e sega ni dua na cakacaka lailai se cakacaka ni tamata yadudua. Ia, e ka ni koro, vanua, se na itikotiko. Na noda sevu me da solevaka. Au sarava tiko dua na clip na noa, na vanua vakaturaga mai Bua. Sa riri totoka na nodra solevaka na nodra isevu. Era cabe vakamataqali ki na valenisoro. Era sa cola tabana ni uvi lelevu. Era sevu vakamataqali. E sega ni ka ni tamata yadudua na kena qaravi na isevu ni veika eda kauta vua na Kalou. E cakacaka ni noda raica vata, vakaitikotiko kei na veiwaseitaki na kila ka sa dui tiko vei keda. Na mai vakacabori ni sevu e sega ni dua na cakacaka lailai se cakacaka ni tamata yadua, me vaka au sa kaya oti, cakacaka ni koro, vanua kei na itikotiko. Na veiwaseitaki ni vuata, qo na kena icavacava wale ga, kena na mai veiwaseitaki na ka sa cabetaki mai vua na Kalou. Ia na kena itekivu sa i koya na nodra veiwaseitaka na nodra kila kei na nodra vuku. Meda na raica na itei era tiko qo, so e ka lelevu, so e ka lalai. Ka lelevu sa tiko vei ira na kila kei na vuku ni kena teivaki na uvi. Ia na vakasama e via vakadeitaki vei keda nikua, ko na kila oya me wasei yani vei ira na turaga kece ga se vei ira na lewe ni veivanua kece ga. E dau dua tu na ka rekitaki vei keda ni da raica ni sa tubu na veika eda tea. Eda dau reki vei ira dau teitei, ka marautaki vei ira ni ra tea e dua na itei qai sa bula mai. Ia na gauna e sa vakalewe kina se sa vua, sa qai tubu vakalevu sara na reki. Meda na raica oqo, o ira na kauta mai na uvi lelevu ni ra sa kilica, e dua na marau levu oya. Io, e dua na kila ka e tiko vua. Dua na kila ka tiko vua ka dodonu me veiwaseitaki yani. Na toso se tubu cake ni veiqaravi ena vakatau vakabibi ena noda tekivu vata, meda vulica na kena tei, kena iwalewale kece ga, na kena samaki kei na veiqaravi kece ga, meda rawa ni marautaka vata kina na tatamusuki kei na kena kau mai na isevu vua na Kalou. Na inaki ni lesoni oqo, meda na reki vata ena veika vinaka eda vakayacora. Ni tu vei keda na kila ka kei na vuku ni veiqaravi, meda kakua ni bureitaka. Ka bibi oya, ni tu vei iko na kila ka kei na vuku ni veiqaravi, kakua ni ko bureitaka. Mo solia yani, wasea yani, me ra veivotavota kina na lewe ni vanua, me rawa ni da na reki vata, marautaka vata na veika lelevu eda na vakarautaka mai. Vei ira na kila vinaka tiko na tei uvi, tiko so na kena iwalewale, era kila tiko. Era na kauta tiko mai na uvi lelevu ena veiyabaki. Toqo na gone turaga na Tui Vanua. Na kila oya me vakadewataki. O keda na noda vakasama vakaitaukei, na veika eda kilai tani kina na dau via maroroya. Sa ka bibi ena vakasama ni Siga Tabu ni Sevu, Siga Tabu ni Tama ena yabaki 2026, meda wasea na kila ka kei na vuku ni veiqaravi eda sa kila rawa tiko. E dua na veisolisoli vei Paula ki vei Timoci, ena karua ni Timoci na kena wase 2, tikina e 2, vaqo na rorogo ni lesoni oqo. Ia na veika ko a rogoca mai vei au, ena kedra maliwa na lewe vuqa era dau vakadinadina, mo solia vei ira na tamata yalodina, era na rawata me ra vakavulici ira na tani. Sa via dusia na cakacaka vinaka oqo na veisolisoli, baleta ni da na sega ni bula tawamudu tiko eke. Ka e dua na vuku vakaivolatabu, na vanua vutuniyau taudua na ibulubulu. Ni ra bulu koto i kea e so na kila ka kei na so na vuku ka sega ni vakadewataki. Era maroroya tu ga vei ira ka sa lai bulu koto ena ibulubulu. Ka bibi vei keda ena Siga Tabu ni Tama oqo, na kila ka kei na vuku o sa rawata tiko oqori, a isolisoli ni Kalou vei iko mo wasea mai vale. Daru ni tekivu sara ga mai vale. Vakawasei tiko vei ira na soqosoqo ni turaga. So e tarogi vaqo, gone ni vei? Au gone ni Bagasau. Leqa na veisolisoli ya kei na vakadewataki na itukutuku matata me baleti au, me dewa vei ira na luvequ, vei ira na luvedra na luvequ, me na vakadewataki tiko de yali na veitukutuku talei kei na kila ka kei na vuku vakavanua e tu e Viti oqo. Sa ka bibi ena Siga Tabu oqo, era veivakadeitaki tiko kina na tama, me da kakua ni vunitaka. Da wasea i liu, dau caka na vuli sere, eda dau vuli rorogo. Ra vunitaka matua ko ira na daunisere na kila ka oya me nodra toka ga. Ia da vakavinavinaka ni sa toso na gauna, sa rarama na bula, sa veiwaseitaki na kila ka oya. Da sa mai vuli sere, sa da vulica sara ga na kabakaba ni sere me dewa mai vei keda na kila ka oya. A rawa ni da vakadewataka tale ga, yaco me da dau lagasere taucoko keda na lewe ni vavakoso ena valenilotu levu oqo e Suva. Ena tiko e dua na ka eda rawa ni vakaleleca me vaka au sa kauti tiko ki na isolisoli e tu vei keda, kau kaya tiko e duadua e rawarawa sara me da tekivu mada ga mai vale. Vei kemuni na, vei keda na tama, na iteitei ni uvi, era sa tekivu me ra tuberi vakavulici sara tu ga kina o ira na luveda. Kena tukuni vei ira na ka e baleti ira, da tekivu mada ga mai vale baleta ni rawarawa. Ka kece o sa vulica, na vuku kei na kila ka, wisdom and knowledge, you need to share. Baleta na cava? Me na tubu kina na veiqaravi, to uplift service. Me tubu kina na noda veiqaravi. Me qai cava? Me da na qai marautaka taucoko ni da raica na irairai ni vua ni veiqaravi, ni da veiwaseitaka na vuku kei na kila ka e solia vei keda na Kalou. Ko i keda, eda kena dauniyau wale ga, ka sa dodonu vei keda me da solia, da wasea, da wasea yani, ka me noda tale ga na kena veivakalougatataki ena veigauna kece ga, ka me na cava? Me na qai tubu kina na lotu i Jisu Karisito. Me vakalougatataki kemuni na luvei keimami na Kalou Tamada, kemuni na cauravou, na goneyalewa, na tina, vakalougatataki kemuni na tama e Viti, na noda Kalou. Me vuavuai vinaka na noda veiqaravi ena yabaki 2026 kei na veiyabaki tale eso eda sa vakanamata yani kina. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakadewataki saka na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka na veitikina eso keimami sa ciqoma rawa. Masuta na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me vakataudeitaka na loma i keimami, me dau tovure tiko mai me vaka na kakana uro, me rawa ni keimami na dau veiwaseitaka kina na vuku kei na kila ka kei na veisolisoli, na veitaledi vivinaka eso ko ni sa solia mai vei keimami na Kalou levu na Yalo Tabu. Ni maroroya na nodra bula na ivavakoso, ni maroroi Viti kei na kena veiqaravi kece ga. Cavuti na masu, vakavinavinakataki na nomuni vosa. Kerekere ena yaca ga i Jisu na Karisito, na vosa ni Kalou, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni.